escucha, Pocoyo. Los tralaleritos dicen tralala. ¡Qué lindo! Los pocollitos dicen agú. A ti no te sale. Vayan a nadar. Pocoyo, ¿qué comes? ¡No, tralalero! Tralala. Mejor nade. Tralalero, tralala. ¡No! Pocoyo, sube los otros chocones, pero pórtate bien. Ya. Porque él quiere todo. Era correcto yo. No lo rompas el cuchillito que. ¡Mira, Pocoyo, un concurso! El que cruce este lago lleno de tiburones gana $1000. ¡Allá hay un valiente! Muy bien, pequeño. ¿Cómo se animó a saltar? Yo no me animé. Entonces... Me empujaron. Pocoyo, ganaremos la carrera de padres. Vamos a ganarle a esa gorda y a su Pocoyo. ¡Me dijo gorda! ¡Ya! I see trees of green. Sweet dreams are made of these. Red roses too. Disagree. I travel the world and the ¡Ganamos, Pocoyo! ¿Pocoyo? ¡Pocoyo, qué pasó! Un niño me quitó mi pelota. ¿Y la recuperaste? ¡Patea, Pocoyo! Dame mi pelota. ¡No quiero! Espera, si quieren su pelota, vengan por ella. ¿Listos? ¡Vamos! ¡Al menos regresaron! Sí, y la pelota también. Ya voy. Pocoyito, ve a jugar con Pocoyo. Alexa, pon BTS. Alexa, pon BTS. ¿Qué estás haciendo? Tu Alexa no sirve. Es un reloj. Alexa, vende a Pocoyo. Dinero. Pocoyo, ¿qué te pasa? Que necesito un hermano. Hoy me comí una empanada. Danica tiene el síndrome de YouTube. Ballerina capuchina. Tralalero, tralala. Brr, brr, patapí. Dame un grr. ¿Un qué? Dame un grr. ¿Un qué? La fiesta de fin de semana. ¿Y ahora cómo lo curamos? Yo lo sé. 2 por 2, 4. 4 por 5, 20. Una hora es 3600 segundos. Pocoyo, hoy tengo reunión con tu maestra. No. Pase, señora. Pocoyo, bajen. Es peligroso. No pasa nada. No se quejen. Acaba de caer un reempálago. ¿Qué? ¿Un relámpago? Un reempálago. ¡Les dije! Venga para acá. Pocoyo, no vas a salir. Pero. Así que avísale a tus amigos. A todos mis amigos que me invitaron a jugar fútbol no puedo ir porque tengo una molestia aquí atrás, aquí atrás. Esta molestia no me deja ir, normalmente. Cuando se me quite esta molestia, les aviso. Pocoyo, ponle la correa a Pipo. Sí, Mira ese perro tan feo. no es feo. Una carrera y el que pierde se disfraza de Brain Rot. Ya. ¿Listos? ¡Yo! Una muchacha chula de Chihuahua me vendió un alma ya. ¡Ya ganamos! ¡Tú puedes, Pipo! Pocoyo, llegaron tus calificaciones. Sí. Desaprobaste todo. Hoy te toca. La chancla. Lo acepto. Dale con todo. Pocoyo, ayúdame a limpiar. No quiero. Pocoyo, haz tu tarea. No. Todo el día molesta. Ojalá se largue. Señora, ahora debe trabajar fuera del país. Pocoyo, mira a trabajar lejos. Regresar en 3 meses. No te vayas, por favor. Me portaré bien. ¡Cuídate, Pocoyo! Pocoyo, hoy te toca tu vacuna. No quiero. ¡Camina! Siguiente. ¡Qué valiente eres, Pato!
¿Ves, Pocoyo? No duele. Siguiente. Yo. Es pequeñita. Esto es para ti. Toma. Pocoyo, cuida al bebé. Este bebé llora mucho. Cuando lo bañan, cuando come, ya me aburrió. ¿Tú sabes cómo callarlo? Yo sé, dámelo. Fin. El almuerzo. Mami, ¿puedo salir? Claro, solo no abras la puerta. Gracias, mami. Mami, ¿puedo jugar videojuego? Claro, solo no prendas la tele. Gracias, mamá. Piu, piu, piu. Mami, ¿puedo tener novia? Claro, solo que no sea persona. Ja, eso sí lo puedo hacer. Vámonos, cariño. Pocoyo, ¿qué haces? Quisiera ser Spider-Man. Ahora verás. Sí, soy Spider-Man. Spider yo, Spider yo. Soy la araña, Spider yo. ¿Pocoyo? Hola. ¡Ay, no, una araña! Danica, soy yo. Danica, me pasó algo en el parque. ¿Qué pasó, Pocoyo? Una niña me dijo que si la besaba, me daba unas gafas y un pico de diamante. ¡Qué niña tan atrevida! ¿Y qué le dijiste? Primero le dije que no. ¿Y después? ¿Y después qué? Tralalero, tralala. ¡Pocoyo! Pocoyo no me hace caso. ¡Ya levántate, pichi! Pocoyo, ve a comprar el pan. Voy. No lleves el celular, te pueden robar. No me roban. Esto es un asalto. Dame tu celular. No tengo celular. Mentira, sí tienes. No tengo. ¿Por qué demora? Mejor lo llamo. ¿Tienes un mensaje? Pocoyo, es tu cumpleaños. ¡Regalos! Pato. Eli. Drus. Danica. ¡Mío! Abuelita, me quitaron mi dinero. ¡Ya voy! Pocoyo, ¿qué haces? Estoy viendo la película de Minecraft. Chicken Jockey es muy fuerte. Pato y yo somos mejores. Somos poco pato. ¿Que tú estás manco? ¡Suénale! ¡Pa' fuera! Soy Steve. ¡Pa' fuera! Pocoyo, entra a la piscina. No sé nadar. ¿Quién me enseña? Io puedo bambino. ¿Quién eres tú? Mi chiamo Tun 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 Sahur. Y ahora báñate tú. ¡Auxilio! ¿Quién lo puede salvar? Tralalero, tralala. Porco Dio e porco Allah. Gracias. Malo. Ah. Tun, tun. Mejor no. Pocoyo, no hagas bulla y duerme. Tun, tun, tun. Mejor no. ¿O sí? Tun, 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 sa. Es Tun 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 Sahur y ya duerme. ¡Qué pelos! Pocoyo, ¿aprendes a bailar? Sí. ¡Que te enseñe ella! Ballerina cappuccina. ¡Bailen! Cappuccino assassino. ¡Ay, no! ¡Se puso celoso! ¡Corre, Pocoyo! Pocoyo es un... corre. Bombardino crocodino. Pocoyo, ¿qué haces? Nada. Compraré 5,000 Robux. Ay, no. Es la cuenta de Drusk. ¡Ah, me robaron! La policía no. ¿Quién compró los Robux? ¿Fuiste tú, Pato? Niña abeja, Pocoyo azul, copia barata de Pocoyo. No soy barato. Si nadie confiesa, me llevaría a todos. Mira, Danica, tengo 5,000 Robux. No entendí. ¡Cállese! Pocoyo, hoy tengo reunión con tu maestra. No. Pase, señora. ¿Todo bien, Danica? Te espero en la casa. Yo no regreso. Ya me voy para siempre. Pocoyo, estas niñas dicen que son tus novias. Di la verdad. Responde. Yo estoy soltero. Ay, qué lindo ser soltero. Pocoyo, ¿qué juegas? Es estilo Brain Rot. Pero eso es de Roblox. Y el dinero que recojo es tuyo. ¡Corre, Pocoyo! Corre, Pocoyo. ¡Mira, Pocoyo! ¡Es una vaca saturnita! Que quiere llegar la primera. No tengo. Corre, Pocoyo. ¡Corre!
I see trees of green, ¡Yo red puedo! roses too. Pocoyo, no vas a salir. Pero... Así que avísale a tus amigos. A todos mis amigos que me invitaron a jugar fútbol no puedo ir porque tengo una molestia aquí atrás, aquí atrás. Esta molestia no me deja ir nuevamente. Cuando se me quite esta molestia, les aviso. Pocoyo, llegaron tus calificaciones. Sí. Desaprobaste todo. Hoy te toca. La chancla. Lo acepto. Dale con todo. Pocoyo, ayúdame a limpiar. No quiero. Pocoyo, haz tu tarea. No. Todo el día molesta. Ojalá se largue. Señora, ahora debe trabajar fuera del país. Pocoyo, mira a trabajar lejos. Regresar en 3 meses. No te vayas, por favor. Me portaré bien. ¡Cuídate, Pocoyo! Pocoyo, me voy al trabajo. Ya. Este dinero es para comida. No lo gasten en dulces. ¿En qué lo gastaremos? En dulces. Al rato. Ya estamos listos. ¡A darle! ¡Ya llegué! No pasa nada, ma. No pasa nada, ya cálmate. No pasa nada, ma. No pasa nada, ya cálmate. ¡Qué lindo Pocoyo cuando duerme! ¿Sí? Aunque a veces quisiera... Pocoyo, vamos a salir. Ya. Ella será tu niñera. ¿Una canción para dormir? Duerme niña, duerme ya, no te vayas para allá, porque va a venir un lobo a llevarte tu polvo, a y arriba, a pelarte esa cara. ¡Me largo! ¿Y su pago? Ya le pagamos. Ya voy. Pocoyo, iremos al súper. No. Si nunca te pasó nada. Yo llevo el carrito. ¡Ya! Perdón. Quédate cerca, no te vas a perder. ¡Pocoyo! Cómprame esto. No, eso no. ¿Cómo puedes pedir algo así? Olvidé algo, espérame. No quiero ir. Muy tarde. El lunes. Pocoyo, despierta, ya es tarde para la escuela. El martes. Pocoyo, nos dormimos, no vamos a llegar. Quiero dormir. El miércoles. ¡Despierta! Quiero. ¡Despierta! 5 minutitos. El jueves. Te dije que durmieras temprano. El agua está fría. ¡No importa! El viernes. Come todo que ya es tarde. Ya no puedo más. Ah, pero el sábado. Y me levanto en la mañana a las 7 a.m. y grito a todo pulmón. Pocoyo, ¿qué pasó? Un niño me quitó mi pelota. ¿Y la recuperaste? ¡Patea, Pocoyo! Dame mi pelota. No quiero. Espera, si quieren su pelota, vengan por ella. ¿Listos? ¡Vamos! Al menos regresaron. Sí, y la pelota también. Ya voy.